الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorír onará bekkúne aram asó buli. Allah subhanahu wa taalaye nizor fozol ar de korom loi aró añára beggúnore sehet ar de afiyot rakók. Goto guzori giyé de zibá doros asé, doros híbar mazé Suraye Hójor 78 nomboror ayator bec bák hotá soli giyé goi, kissú tákil goi. Yáni ayat híbar torjoma, munasobat ar alfazor tahakik, e dóronor kissú hotá tará soli giyé goi, tofsir tákil goi. Tofsiror sombonde aiyér de dorosor mazé hotá hoiyúm buli hoiyé, cúnanci aijja muktosor báfe tofsiror tofsir gorá zaibo. Hé, noile añára ehón tofsiror mazé lami. Cúnanci Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, "وجاهدوا في الله حق جهاده." Allah taalaye hoódde, Allar rastar mazé Allalla buli, Allalla jihad gorónor zeddúr hók asé, hé bafe tuáñra jihad goró. Yar agottí alfazor tahakikor mazé hoó gil, jihador tofsiror mazé muktalif kisimor akwal ókkol accíl, hénti duwá koul zikir gorá gil. Uggúa hoilam de jihador mani óilde bazlul wus'i, nizor kuwotore hóssa gorón, fi husulil gorzil motlub. Nizor monca ziyán motlub monca asé, nize tuwódde nizor motlub, nizor monca ziyán asé, yíanore hásil goríbolla buli nizor kuwotore hóssa gorón. Hán tóile, "وجاهدوا في الله", jihad fillah. Allar rastar mazé jihad gorá mani, híba óilde huwal kiyamu tam, mani furussá bafe hátore tulí, nizor dasse komor bosta ar doromoro gorí dasse fiñdí, Allar hukumor bojabori goríbolla buli dasse, nizor hóssar, nizor kiyóre, héndilla kuwotore hóssa gorón, héndilla mohólukatore dawot dibolla buli Allar rastar híkka nizor kuwotore hóssa gorón. Bikulli torikin musilin, ze honó torika loi, ze torikaye tuáñre foóñsai de, e nizor moksude motlubor híkka, nizor gorze motlubor híkka, ze honó torika loi aró foóñsi faro de, hén torikare apnai aró Allar hukumore bojabori gorón, mohólukatore Allar rastar híkka dawot don, tare hoó de jihad. Zen niki só, nosihot gorí só, talim di só, kital gorí só, adobor laine zo, zirkai zo, waz gorí só, aró ze honó torika asé. Mani, Allah taalalla jihad gorónor motolob óilde, Allar rastat jihad gorónor motolob óilde, nizore nize toiyar gorí felon, Allah taalar amorore bojabori goríbolla buli, mohólukatore dawot dibolla buli, Allar rastar híkka, ze honó torika loi, ze torika loi aró tuñí dasse nizor moksudot foóñsi faro, nosihot gorí faro, talim di faro, jihad gorí, ketal gorí faro, héndilla adobor maiddome zo, héndilla zirkai aró, dañri aró so, héndilla waz gorí, ze honó torika loi aró Allar rastar mazé tuñí jihad goró, Allar mamurat ókkolore bojabori goríbolla buli toiyar ói zongói, tare hoó de jihad fillah, hokka jihadihi. وجاهدوا في الله حق جهاده r motolob óilde yián. Yíato kiyé jihador tofsir goijjé de, jihad ibá, jihad unottí mustak, híbar mani óilde bazlu aksa taqa, mani nizor taqotore cúruttí dóri loi, bec céc foijjonto, cúruttí dóri loi aró nizor taqotor, nizor cóktir céc foijjonto zai aró. Allalla bóli ki gorón, hóssa gorón, nizor boloré, nizor cóktiré. Toi jihad fi sabilillah motolob nizor dase ahéri kuwot, nizor ahéri cóktire hóssa gorón, ducmon loi mukabela gorár mazé. Ab ducmon hoóde íba bout dhilla óibo. Ducmonor mukabelar mazé Allalla bóli Allar rastar mazé zaiyaró nizor takotor ahéri morhola céc foijjonto zaiyaró ki gorón, hóssa gorón, taré hoóde jihad. E ducmon loi aró mudafa gora, mukabela gora, íba hoó kisím óit fare. Hókolottí aró héçe dase azamul aksam, ebbe zibá niki dase boro asé. Nizor takotoré Allar rastar mazé, Allalla bóli tuñí ducmonor mukabelar mazé hóssa goríba hoódde héçe beci boro lain óilde, boro torika óilde, جهاد أعداء الله من الكفار والمنافقين والظالمين والمبتدعين في دين الله ما ليس منه. Yáni Allah taalar ducmon loi aró jihad gorón. Kafer ókkol, munafikin ókkol, zalimin ókkol, mubtadiin ókkol, zin bedati ókkol asé, e in bekkún Allah taalar ducmon. E Allah taalar e ducmon in fottek loi aró tuñí dase jihad gorón, yián óilde jihad fi sabilillah. وجاهدوا في الله حق جهاده. Héntolla tuñí kafer ókkol loi, munafek ókkol loi, zalimin ókkol loi, mubtadiin ókkol loi aró, zin Allar dinor mazé bedati goré, itarar loi aró, zin dinor mazé nái, hé dóronor notun ham ókkol cúru goré, itarar loi aró dase jihad gorón nan, yián óilde azamul jihad, jihador dase ebbe boro fordo. Héen óile jihad hoóde íba uggúa mofhume kulli. Íbar tahátor mazé bout dhilla afrad ókkol asé. Héçe bútore fordo ala óilde kafer ókkol loi jihad gorón, munafek ókkol loi aró jihad gorón, zalim ókkol loi aró jihad gorón, bedati ókkol loi aró jihad gorón. Yián óilde fordo ala. Héntolla وجاهدوا في الله حق جهاده motolob, edún hoiyé de itarar loi aró tuñí, itarar mukabelar mazé, itarar mudafaator mazé, Allar rastar mazé zai aró tuñí nizor ahéri cóktire hóssa gorón, taré hoóde وجاهدوا في الله حق جهاده. Yar fore ar kisím asé jihadun nafs al ammara. Nizor nafs ammara loi jihad gorón, yiánot asé jihad fi sabilillah حق جهاده. Kiyólla nizor nafs ammara ziyán asé yián óilde beci hótara cis. Héntolla nizor nafs ammara loi aró tuñí jihad gorí faijjó de óite gile, yiáno وجاهدوا في الله حق جهاده. Héndilla cóitanor mukabelar mazé zai aró. Héndilla ze honó uggúa Allar ducmon ar tuáñr ducmon. عدو لله وعدو لكم. Ítara bekkún loi aró tuñí zodi jihad gorí faro, nizor dase kuwwotor ahéri morhala foijjonto zai faro, nizor ahéri cókti hóssa goró, héttor mazé hoóde وجاهدوا في الله حق جهاده. Tuñí dase Allar rastar mazé zeddúr jihad gorá foré héddúr goijjó, en hoó zaibo. Héen óile húlasa hotá óibo de, وجاهدوا في الله حق جهاده mani, tuñí Allalla bóli, Allar rastar mazé zai aró nizor kuwwotor cóktir ahéri címa foijjonto zai aró ducmonor mukabela gorón. Yáni kuffar ókkol loi, munafek ókkol loi, zalimin ókkol loi, mubtadiin ókkol loi, nafs ammara loi, cóitan loi. Ar húlasa hoitó sailé, zedún Allar ducmon asé, ar tuáñr ducmon asé, Islamor ducmon asé, ín bekkún loi tuñí zodi jihad goríbolla bóli laimmó, nizor ahéri cókti foijjonto hóssa goijjó, tuñí dase goiyáke وجاهدوا في الله حق جهاده, yiánoré apnaiyó bóli hoó zaibo. Yar fore añára sai, Allah subhanahu wa taala hoitó saádde, هو اجتباكم. Yáni Allah taalaye tuáñrare cuni loiye, basi loiye. E mufassirin ókkole ayator tukra yiánore samne loi aró Tará hoitó sádde, ibá uggwá jumla mustanafa, ibá illat boyan goríbolla buli aiccé dé. Kiyór illat en hoitó sailé, mani amor bil jihador illat boyan gorédde. Allah subhanahu wa taalaye ummote Muhammadiyare jihador kiyólla hukum goijjé, e yiánor illat boyan gorédde. Mani mone mone añára eén hoiyúm, Allaye añáráre jihad kiyólla goitté hoódde ya, eén ekkán hoiyúm bóli, yíanor illat boyan gorédde, ai ummote Muhammadiya, ai ummote Muslima, tuáñra jihad goró. Allar rastar mazé zebábe jihad gorá foré, hébábe jihad goró, kiyólla Allah taalaye tuáñráre cúni loiyé. لأن الله هو اجتباكما. Hán tóile, وجاهدوا في الله حق جهاده لأن الله هو اجتباكم. Tuáñra Allar rastar mazé jihador zeddúr hók asé Allalla bóli, héddúr goró, kiyólla Allah taalaye tuáñráre basí loiyé dé. Zeén niki soóna, Allah taalaye añáráre basí loiyé né noó? Allah taalaye añáráre zedún ummot ókkol yar agottí giyói, hín bekkúnor uottí fozilot diyé, hín bekkúnor uottí corof diyé. Ar zedún niki rosul ókkol guzori giyói dé asé, hín zedún rosul ókkol asé, hín bekkúnor mazé zibá afzol rosul asé, zibá akrom rosul asé, híba añáráre diyé. Ar zedún córiyot ókkol yar age guzori giyé goi, híyar baade añáráre ze eggúa córiyot de, híba óilde akmol córiyot. Hén tóile añárar dinó zodi akmol ódde óitile, añárar rosuló zodi asé afzol adde akrom ódde óitigile, añáráre zodi tamam ummot ókkolor uottí fozilot o corof diyé de óitigile, yar fore añáráre zibá kitab diyé, híba óilde afzolul kutub. Zedún kitab ókkol asmanottí asé, kutube samawi ókkol asé, hín bekkúnor mazé Kuran Córif ódde ibá afzolul kutub. Hén óile Allah taalaye hoitó sádde, ai ummote Muslima, ai ummote Muhammadiya, aññí tuáñráre cúni loiyí dé noní, keén soóna hoódde ya, tuáñráre zedún ummot ókkol asé, hín bekkúnottí córafot dilam, tuáñrar nobiyó barik, tuáñrar dinó barik, tuáñrar kitabó barik. Edún tuáñráre gorí baade yó tuáñra jihad nogoríba né? Hén tóile tuáñra ki goró? Jihad goró goi, وجاهدوا في الله حق جهاده, hén hoódde. Kiyólla tuáñráre aññí cúni loiyí dé. Hén tóile tuáñráre tuáñra aññí cúni loiyí, tuáñra jihad goitté ódde híyan goró. Jihad goijjó de óitigile buzíyum de aññí tuáñráre zekkán izzot diyí, tuáñráre zekkán dase giya goijjí, yíanor mazé tuáñra dase ki kúci. Toi tuáñra nize yó dase aññí ze báfe tuáñráre cúni raikkí, hé báfe táibolla bóli kiyam bil jihad goró. Kiyam bil jihad, hókkol kiyam. Ze báfe dase jihadolla bóli tuáñrattún toiyar ói zaibo, jihad gorár hé báfe goró, zeéne aññí tuáñráre ze báfe cúni raikkí, hé báfe tuáñra asó, tái faró. Asóle Allah taalaye hoitó sádde kiyán hoitó sailé, aññí tuáñráre cúni loiyí, basí loiyí. Kiyólla hoibár né? Hoóde añár dinor mazé honó rokawot táile tuáñra dase ki goríbolla bóli, rukíbolla bóli, añár ducmon loi añára larái goríbolla bóli. Hén tóile añár ducmon loi larái goríbolla, añár dinor mazé honókkan dase bézal óile dase ínottú rukíbolla tuáñráre tuáñra cúni loiyí, tuáñráre e dóronor dase fozail ókkol diyí. Toi tuáñrattún e hotágan gorónor laik noó néki? Añár hókumore manonnán añálla muti óizonge tuáñrálla zoruri. Hétolla hoódde Allah taalaye, هو اجتباكم. Toi kúlasa hotá óilde, هو اجتباكم, yián illot. Hén tóile ebarot endilla, وجاهدوا في الله حق جهاده لأن الله هو اجتباكم. Yar fore hoódde, وما جعل عليكم في الدين من حرج. E ayator tukra yiánore samne rakí mufassirin ókkole hoitó sádde, yián ekkán eterazor juab hoóde. Hon dóronor hén hoilé, وجاهدوا في الله حق جهاده zibá hoiyé, ibá hoóde من باب تكليف ما لا يطاق. من باب تكليف ما لا يطاق. من باب تكليف ما يشق. Yáni, وجاهدوا في الله حق جهاده hoón mani manúic ókkolótti bordac no de, maincór kabur bútore nái de héndilla tokolif don, maincóre hoctor mazé félai don. من باب تكليف ما لا يطاق، من باب تكليف ما يشق. Kiyólla? Allar rastar mazé Allalla bóli zeddúr jihad gora foré, héddúr gora hoó de yián bondar kuwótor mazé nái. Bonda héddúr kowwi, héddúr cókticali no de, Allar hókore ada gorí fare de, hé bafe jihad goron no. Tarfore Allah taalaye وجاهدوا في الله حق جهاده kene hoiló, en hoi arekkán bútor gua eckal foré. Hé eskalor juabolla bóli Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, وما جعل عليكم في الدين من حرج. Allah taalaye hoódde, وجاهدوا في الله حق جهاده. Tuáñra Allar rastar mazé jihad zeddúr gora foré eddúr goró, motolob mani tuáñrare taklif ma la yutaq gorédde no. Tuáñrare de asé nizor kuwótor bare hocto dedde no. Kiyólla? Allah taalaye ما جعل عليكم في الدين من حرج. Allah taalaye tuáñrar uore dinor babote honó kisme hocto no raké. Tuáñrar din óilde beci asan. Honó hocto nái din yiánor mazé. Te héen óile وجاهدوا في الله حق جهاده ما استطعتم. Íbar mani óilde ما استطعتم, zeddúr faro héddúr. No faro héddúr goillé na taklif ma la yutaq de. وما جعل عليكم في الدين من حرج or hélaf de. Yá hoitó sádde, وجاهدوا في الله حق جهاده ما استطعتم. Mani, وما جعل عليكم في الدين من حرج. Tuáñra zeddúr faro héddúr goríba de. Tuáñralla dinor mazé honó hocto no raké. Toi húlasa hotá óilde, وجاهدوا في الله حق جهاده mani Allar rastar mazé tuñí faro de héddúr jihad goró. No faro de héddúr gorá no foribó tuáñttún, faro de héddúr goró. وجاهدوا في الله حق جهاده mani tuñí faro de héddúr goró. Kiyólla? Allah taalaye dinor babote tuáñralla bóli honó haroj no raké, tuáñralla tuáñrar dinore asan banaiyé. Hétolla taklif ma la yutaq lazem no aibó. Ar kiyé hoitó sádde, وما جعل عليكم إلى آخر. Yián óilde Allah taalaye nizor bondar uore hoddúr rohomot, hoddúr lutfo raké de yiánor muzahara gorédde. Yáni Allah taalar rohomotor muzahara, Allah taalar lutfor muzahara nizor bondar uore. Yáni Allah taalaye jihad zebábe gorá foré bábe goitté hoiyé, kintu din ziyán asé tuáñrar híyan óilde tokolif dede din no, hétolla tuñí asé hoctor mazé no foró fán, tuáñttú hocto gorá no foré, hé bafe asé dinore asé Allah taalaye tuáñralla bóli fatáiye, tuáñra Allah taalar jihad goríba de Allah taalalla bóli, yián óilde nizor kuwotor estetaat loi aró goríba de. E dóronor ayat ókkol Kuran Córifor mazé aró dui zagar mazé aiccé. Zeén niki Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Yáni Allah taalaye honó bondare tokolif no de, há diyé, tar cóktir bútore, tar kuwotor bútore asé de óite gele. Kuwotor baáre tokolif no de. Ar ek zagat aiccé, يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Allah taalaye erada goijjé tuáñralla, tuáñrar sáñte asanir, hoctor, tokolifor erada Allah taalaye no goré. Hén tóile yó mazé aiccé, وما جعل عليكم في الدين من حرج. Tuáñralla bóli dinor mazé no haroj nái. Hén tóile ayat ín bekkín loi aró buzá zadde, dinor mazé honóggua maincóttin nizor kuwotor baáre, estetaator baáre honó kisímor tokolif Allah taalaye no de. Hétolla وجاهدوا في الله حق جهاده r motolob óilde, tuáñr kuwótor bútore tái aró, tuáñr kuwótor céc simare zai, céc sima foijjonto zai, Allah taalar hókkor mazé, Allah taalar rastar mazé zai aró tuñí jihad goró en hoódde. Hétolla ar honó kisímma eckal eçé no aibó. Toi kúlasa hoitó sailé eddúr eri. Allah taalaye ze honóggua bondare, ze honókkan amoror mukallof banaiyé, lofzó mukallof híba sai, mukallofor mani óilde tokolif doon. Manúic híbare, bonda híbare ze amoror mukallof banaiyé, hé amor híyan goríbolla bóli tokolif doon. Mukallof tokolifottún, kulfotottún. Kulfot mani hoctho. Te Allah taalaye hoctho no de hoódde. Hámaka to hoctho asé, asé héçe. Toi, la yukallifullahu taala, Allah taalaye hoctho no de hoódde, na hoctho diyé, illa wus'aha, nizor wusator bútore tái diyé de. Hé, noóile endilla óibo de, ze honókkan amor loi honóggua bondare Allah taalaye mukallof banaiyé mani hámaka íbare tokolif diyé. Íba tokolifottún honó háli nái. Kiyólla tokolifor mani óilde iltizamu ma fihi kulfatun wa mushakkatun. Tokolifor mani óilde eén ekkán ciz loi aró dase mukallof banon, eén ekkán cizore elzam gorí don, eltezam gorí lon, ziyánor mazé hámaka hoctho bictho asé. Kintu illa wus'aha, nizor wusator bútore tái aró. Wusator baáre zai aró zibá niki kodor zaid asé, zibár mazé haroc ó, e haroc yían no raké. Hán tóile, ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Allah taalaye tuáñrare dinor mazé tokolif diyé. Nizor wusator bútore tái aró kodore zaid ziyán haroc asé, híyan no raké. Hén óile Allah taalaye manúic ólore tokolif diyé. Kintu tokolif yían bonda ókkolor wusator bútore táile diyé de. Wusator baáre zaiyóre ziyán haroc ó, héndilla haroc lahek de héndilla wusator baáre zaiyóre ziyán tokolif asé, ziyánore haroc foijjonto foóñsai de, héndilla haroc dinor mazé no raké en hoódde. Zeén niki sóna Allah taalaye dinor mazé haroc no raké de híyan. Islamor mazé imanor mazé sobse boro rukun óilde nomaz. Beci taakid gora giyé de rukun óilde nomaz. Kintu hé nomazor babote Allah taalaye manúicore dase hondilla asan gorí diyé. Tuñí zodi górot táko, sair hát foró. Soforot zo, dui rakát foró. Asan gorí de félaiye. Halake soforot zaire sair hát foille honó muckil óddo no, tarfore yó dase harojore dofe goríbolla buli hoi aró dase dui rakát gorí diye. Nomaz fode yíanore ummote Muhammodiyalla buli górot, mosijot, duanot, bilot, murat, ferat, bekkúlla foribálla buli ki gorí diye? Allah taalaye jaiz gorí diye. Hétolla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ju'ilat liyal ardu kulluha masjida, fa aynama adrakatni salatu tawazzaitu wa sallaitu." Halake agor agor ummot ókkololla buli mosjidor maze zaiyóre nomaz fora foitto. Ar honikka fori no faitto. Nomazore Allah taalaye héndilla gorí asan gorí diye. Héndilla dase biyaramor halotor maze, héndilla ruzare so, héndilla ze honókkan ozu goríballa honó faní no miler dóile toimum gorí faror. Aró zeddún ahkam ókkol asé, halote ezteraror maze mustor óile tuile maitar gusto dú hái faror. Héndilla háiz ola maiyafuaindolla buli nomaz maf gorí diye. Céc eddúr hoó zaibo, Allah taalaye dinor maze asani goitte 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 eddúr foijjonto goijje de. Murdar gusto dú thaimor uore háibolla buli tuáñre jaiz diye. Toi dinor maze Allah taalaye hoddúr foijjonto asan gorí diye, harojore hoddúr foijjonto dase Allah taalaye tuli loi félaiye sóna. Yá Ibrahim de millata abikum Ibrahima. Yáni Allah subhanahu wa taala hoito sádde, Tuáñrar baf Ibrahim alaihissalam híbar millot zendilla accíl, tuáñrar din ó héndilla. Híbar millotor mazé zendilla haroc no accíl, héndilla tuáñrar millotor mazé honó haroc nái. Tuáñrar millot loi millote Ibrahim loi aró uggúa. Kiyólla goto dorosor mazé hoilam, millata abikum Ibrahima ibá óilde mansub benazil hafis. Ibár mazé kaf uggúa accíl. E kaf ibá zibáye zor de ibáre hózof gorá gil de uá. Hán tóile kamillati abikum Ibrahima endilla ya. Hán óile ebarot hondilla óibo de, ma ja'ala alaikum fid dini min harajin kama lam yaj'al fi millati abikum Ibrahima. Yáni Allah taalaye tuáñrar dinor mazé honó haroc no raké tuáñralla buli, zeén niki millote Ibrahimor mazé honó kisme haroc no raké, goiyá ke tuáñrar din adde millote Ibrahima zibá asé din uá loi uggúa. Yá to millata abikum Ibrahim, millata ibá mofule mutlok hoilam. Hé, noóile hé ma héçe tahakikotor mazé accíl de, hé tor mazé ebarot endilla óibo, wassa'a alaikum fi dinikum tawassu'ata millati abikum Ibrahima. Yáni Allah taalaye tuáñrar dinor mazé endilla tausi goijjé de, zeén niki millote Ibrahimor mazé tausi goijjé. Toi iínor hotá to age soli giyé goi. Hár zaá óbok goi, millata abikum Ibrahima, Hozorot Ibrahim alaihissalamor millot adde añárar millot uggúa. Yar fore aiyó, huwa sammakumul muslimin min qablu wa fi haza. Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, Allaye hoóde tuáñrar nam raikké musolman buli hoi aró, yar age yó, mani oinno oinno kutub ókkolor mazé, oinno oinno dase dinot, wa fi haza, ar Kuran Córifor mazé yó tuáñrare Allah taalaye muslimin buli hoi aró ekké nam raikké. Huwa sammakumul muslimina, Allah taalaye nam raikké tuáñrar musolman. Tofsiror mazé kiyé kiyé huwa sammakum mani Ibrahime tuáñrare dase musolman nam raikké. Yar agottún, wa fi haza, e Kuranor mazé tuáñrare musolman buli nam raikké Allah taalaye. E Ibrahim alaihissalamore dase, endilla dase kile aró, hotá loi aró. Háir húlasa eddúr hoóde ki, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi haza. Yar agor kitab ókkolor mazé yó, e Kuran Córifor mazé yó Allah taalaye tuáñrare musolman buli nam raikké. Ibrahim alaihissalame nam raikké hoi aró ze tofsir gín asé, híinore dase kissú kissú mufassirin ókkole hé dur sóhi karar no de, hétolla buli híin hoó no zar. Yar fore sai añára, liyakunar rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada alan nas. Ei jumla ibáre añára sai. Ibár mazé hoódde, liyakunar rasulu shahidan alaikum. Taáke Rosul, yáni Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añárar Muhammad, Hozorot Muhammade añárar muwafokotor mazé gowá dibálla. Wa takunu shuhada alan nasi. Ar añára gowá boinnum manúic ólor hélaf. Yíanor motolob óilde, age ekkán góthona buzá foribó, kiyamotor maçor ekkán góthona. Kiyamotor maçor mazé zeéñtte Allar muúntu dase tamam mohlukat házir óibo, héeñtte foitteggúa nobiye nizor ummotoré loi aró Allar muúntu házir óibo. Foitteggúa nobittú dase Allah taalaye sual goríbo. Mosolan, Hozorot Musa alaihissalam. Hozorot Musa alaihissalamttú sual goríbo de, "Ai Musa, tuñí tuáñr ummotoré dase zedún diya foitto, zedún niki dase córiyotor hákam aññí dilam, hín bekkín foóñsai diyó né?" Musaye, "Yá Allah, aññí foóñsai diyí," hoibó. Ehón ummot ókkolottú fusár loibó. Musar koum ókkolottú fusár loibó de, tuáñrare tuáñrar nobiye foóñsai dil né? Tará inkar goríbou. Kiyólla tará de duniyar mazé no mane, tará de asé ken ói giyé goi, bazi giyé goi. Ehón tará de asé, hók hoilé de asé, Allar hañsé de asé, ekerar gorér fán óibo, ekerar goittó no saibó. Yá Allah añáráre foóñsai no de héen hoibó. Ehón foóñsai no de héen hoilé, abar Musattún Allah taalaye fusár loibó. Toi tuñí de foóñsai no do bóli, tuáñtte honó dolil fonna asé né, fusár loibó. Kiyólla foóñsai donor dawat to tuñí gorór, dolil fonna asé né, fusár loibó. Toi héttor mazé Musaye hoibó de asé añáttu dolil. Honnín? Hóde ummote Muhammodiya. Toi ummote Muhammodiyattú fusár loibó ammotá. Tuáñra Musaye nizor koumore foóñsai diye hoódde híanor gobá óine hodói. Héen hoi añára ekerar goijjí ummote Muhammodiyaye. Te Allah taalaye sual goríbou de, tuáñra to zomana íbar mazé no accíla. Musaye foóñsai diye de yían keéngorí zano? Toi añára hoiyúm de, ummote Muhammodiyaye hoibó de, yá Allah, añáráre añárar nobiye, añáráre añárar Kurane, añáráre añárar córiyote e hotágan de asé, yokini báfe hoiyé de, añára yíanoré 100% añára mani loiyí de, fottíggua nobiye nizor ummotoré foóñsai diyé, hían nobiye yó hoiyé añáráre, kitabe yó hoiyé, añárar córiyote hoiyé. Nobi misá ói no fare, kitab misá ói no fare, tor córiyot misá ói no fare. Hétolla hoódde Musaye nizor koumoré foóñsai diyé de hían. Híyar bade añára tuáñra añáráre añárar nobiye hoiyé, en hoiyúm, nobittú fusár loibó. Fusár loile, ai Muhammod, tuñí itaráre de asé Musar babote hoiyó né ki? Musa de Musar ummotor babote hotá hoiyó né ki? Hoilé, yá Allah, añí hoiyé en hoi, nobiye añárar muwafakotor mazé gobá dibó. Hétolla nobiye ze thaimor mazé añára fottíggua nobir hélaf ummot ókkole karwai mukaddima salaibó, hétte nobi híbar gobá, nobir híbar fókke añára gobá diyum de. Híanoré Allah taalaye hoódde, "وتكونوا شهداء على الناس." Añára maincór hélaf gobá diyum nobir muwafakotor mazé. Añárar gobá, "ليكون الرسول شهيدا عليكم." Añárar gobá rosule dibó. Añára sácca de yíanor gobá rosule dibó. Ar añára gobá diyum de koum hoóde híba, fottíggua nobir koum de asé, zut de híanor gobá añára diyum. Mani, "ليكون الرسول شهيدا عليكم." Añáráre musolman hoi aró añáráre edún niyamot ókkol Allah taalaye diyé de, kiyamotor maçor mazé nobiye añárar muwafakotor mazé gobá dibó, alaikumor mazé ala ibá doronolla no. Ibá óilde muwafakotolla, nafalla. "وتكونوا شهداء على الناس" or mazé zibá ala asé ibá doronolla. Ibá mani maincór hélaf añára gobá diyum, añárar muwafakotor mazé rosule gobá dibó. Endilla uggwá ayat Suraye Bakarar mazé asé. "وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول شهيدا عليكم ويكون الرسول عليكم شهيدا." Yáni, "وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا." Ibá Sura Bakarar mazé aiccé. Suraye Bakarar 143 nomboror ayat ibá. Ibár mazé hoódde Allah taalaye, "لتكونوا شهداء على الناس", tuáñra maincór hélaf gobá diba, "ويكون الرسول عليكم شهيدا". Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tuáñrar muwafakotor mazé ki dibó? Gobá dibó. Eçé yó asé, "على الناس" mazé ala asé de ibá doronolla, "عليكم" mazé ala asé de ibá nafalla. Kintu héçe yó lam estemal loi, lam estemal no gorí, lam aiyé de nafalla, ala aiyé de doronolla, tarfore yó alare zikir goijjé. Toi hulasa hotá óibo de, Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, Allah taalaye tuáñrare de asé bout niyamot ókkol diyé, tuáñrare Allah taalaye oinno ummot ókkolor uore fozilot diyé, cécor mazé aró tuáñrare musolman buli Allah taalaye de asé ki goijjé, héndilla nam raikké, age yó, fore yó. Kiyólla hoói farenni? Hoóde tuáñralla Rosule gowá dibo, mani tuáñrar muwafokotor maze Rosule gowá dibo, tuáñra manúic ólor hélaf ki diba? Gowá diba. Kiyamotor maçor maze zekkán niki insáfor adalotor zaste héndilla mosola asé, híanoré tuáñrar zoriya hól gora zaibo. Hían tuáñrar zoriya hól gora zaibo. Kintu yían maze zodi honikka eckal goré de óitile, ala hoóde íba de doror olla na, hétolla yián hoóito. Liyakuna rasulu shahidan lakum, héen hoó foitto. Kiyólla, ibá ala yiánti nofálla buli. Yáni ayat dinúar maze ekkán cúñço mikká eckal gorá zaibo de. Litakunu shuhada alan nasi hoódde, ala ibá thík asé hoóde. Kiyólla ibá doror olla, zeén niki ala hoóde de doror olla aiyé, hé bafe aiccé. Kintu wa yakunu rasulu alaikum shahidan maze, yían maze to Rosulullah sallallahu alaihi wasallame manúic ónor, manúic ummote Muhammadiyar muwafokotor maze na gowá dibo de. Héen óile, wa yakuna rasulu lakum shahida, en hoó foitto. Kiyólla, muwafokotolla óile lam aiyé de, zororolla óile ala aiyé de. Eçé muwafokotolla for de, eçé dase lam no aní aró dase ala kiyólla ainné. En hoi aró. Hiyar fore ayat ibár maze aiyé aró. Liyakuna rasulu shahidan alaikum maze lakum ana foitto. Kiyólla yián, yiánti nofálla buli, nofálla lam aiyé de. Ala no aiyé, ala to zororolla aiyé de. Te e bafe kiyólla anílo? Te híanor juab diyón de, mucakalatolla ainné de, mucakalatolla. Ala to hámaká dunú zagar maze ana forer. Fore ayator maze yó zibá asé ummote Muhammadi aiyé, oinno ummotor hélaf gowá dibo de ala ana forer, ayat ibár maze, híanor maze ana forer. Kintu Rosulullah ye dase niki añárar gowá dibo hoódde lam ana foitto. Kintu dase mucakalot no táito. Hétolla buli dase, ibáre hoóde mucakalatan ala ainné de. Mani uwár maze to mane hámaká ala ana forer, ibár maze ala aní félai. E hotá yián buzá zadde, honó some some ala hoóde híba yó nofálla buli ana za, zodi dase honó hékmotor lehás gorá giyé de óite gile, hétolla ala ói baade yó yiánti nofáre buzáibo. Yar fore cécor maze abar aiyóre hoódde, "Fa aqimus salata wa atuz zakata." Tuáñra dase nomásore kaim goró, héndilla dase zakatore ki goró? Ada goró. Ekamote solat goró, héndilla itaye zakat goró. Mani nomásore dase ze bafe fora fore, hé bafe foraiyes, wajibat, sunan, mustahabbat, héndilla ín bekkúne riayat goró, héndilla zakatore dase mustahikin ókkole dase kama hók foóñsai do. Wa'tasimu billah, Allar dase ki goró? Etesam goró. Allah taalare dase héndilla mozbutir sáte dóro. Zeén niki dase nok fúçai di añça fore birbijja maze foribó buli, yá yó din hoóde yián beci birbijja, nok fúçai di dóro hoóde. Allare dóro moro gorí dóro. Huwa maulakum, Allah taala óilde tuáñrar moula, tuáñrar nasir. Wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah taala beci bála dase mudabbir, bála mododgar. Eddúror maze añí aró tofsirore céc goillám.